Maepayabak po kay katamungan, nginingaldo pagmasusyantayeng kafiestan ning Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Kaya beda rin kay katamong pansariling kapagnasan para kaniting misa, iya beda ring makatuki. Para king pasasalamat dari Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Villamor and Rizalina Tolentino, Kerwin and Janine Oliveros. Para king Aldorang kay Baytandi, Ani Bukad, Adelaida Pangilinan, Luella Nozawa, Chris Joshua Reyes. Para king wedding anniversary dari Ernesto at Clarita Lacanlale. Para king malagwang kapaldanan dari Rolly David, Mariana Castro Jr., Tony at Vanji Baluyot. Para karing kaladwa dari Domingo Sr. at Jr., Conchita, Aurora, Erlinda, Natividad, Nenita, Jesus, Carlos, Maximo, Leonida, Miriam, Manuel Sr., Rolito, at ding maldang kaladwa kim purgatorio. Talakatampo at kantatayong dalita pamuklat. Ilagin ng ipampo ng anak po ni Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kay kaantimurin. Mahipayabak kay kayo po. Ini po yung aldo ng pyesa ng mga birhen ng Santo Rosario. O sa dyan namang lanabal. Pyesta ng lanabal. Yabatang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapad pagsisyan din kasalanan tamo, anyaran pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Kami tubod king Anghel Gabriel, ban ibalita na kang Maria, ing pamipanwan mo kaya, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang bait ng Maria at pemalagwan Jesus, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang dinatangkang Maria at kingupayan ng Diyos, lilungan me. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie alanganga. Ikayat ng Diyos, king kakatas-katasan, pagtiyat ko kapayapa, karitaong kayang kalulugan. Likaya ng Diyos, king kakatas-katasan, pagtiyat ko kapayapa, karitaong kayang kalulugan.
Diyos sa rining banwa, Diyos ipang mayupaya, upulyan dakat parangalan, paligayang dakat sa samba, upulyan dakat parangalan, paligayang dakat sa samba. Diyos sa rining banwa, Diyos ipang mayupaya, upulyan dakat parangalan, paligaya dagat sa samba, upulyan dakat parangalan, paligaya dagat sa samba. Ligaya king Diyos, ing kakatas-katasa, at iyato kapayapaan, karing tao, kaya kaluguran. Ligaya king Diyos, ing kakatas-katasa, at iyato kapayapaan, karing tao, kaya kaluguran. At iyato kapayapaan, karing tao, kaya kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamamalita ning anghel, hakilala ning pamikatawa ng taong Hesukristo ng anak mo. Katman mo sana ring puso miking lugod mo. Panalang-alang king pamamilata ning Mona Birhen Maria, apang tuliran ming nabang naning ligaya, ning pamanyabling miye. Huli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, ning ginuming Hesukristo ng anak mo. Ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Malakias. Migsalita kayong kalapastanganan tungkol kanako, nga nang sasabi ng Ginoo. Dapat kukutang yu, nanuwari ing sinabi ming laban keka. Sinabi yu, alang kwenta ing susuyo king Diyos. Nanong kwenta ning pamamintu tamo king sasabyan na, o ing pamagkapilit tamong ipakit king ginong mayupaya, king malungkot tamo, king eustong dapat tamo. Ngening akakit tamo, king ding taong mapagmatas, ila ring peka masayang tao. Emo ing minawa labiering mga rawak at tao. Nune, panyubukan da pa, ing kapibabatan ning Diyos, king kapamilatan ning marawak dang dapat, at elaman na nanubalang. Kanita, ring taong ating takit king Ginoo, mipagsalita lang. At ing Ginoo, makiramdam yan, at dimdam na ing sablang sinabira. King akakit na, ating bagay misulat king libro ning kapigaganakan, tungkol karing takot at kagalangan king Ginoo. Ila ring maging taong kakong bandi, nga nang sasabi ng Ginong mayupaya. King Aldo akimot ko, maging ganap lang kanako. Pakitanan ko lang lunos, nung makananong ing metong atata,
papakit yang lunos, king anak ng lalaking susuyo kaya. Pasibayo rang akit ding taong kanakong pinili, ing pamiyaliwa ning bagay mapalyari, king taong mayap, ampon kin taong marawak. King taong susuyo kanako, ampon king taong susuyo kanako. Daratang ningal do nung kapilan, ding taong mapagmatas at marawak, masilablang kalupa ning are, nga nang sasabi ning ginong mayupaya. Kingaldo ito, masilabla, at alang mitagan ni numan karela. Dapot ikayong maminto ka na ako, ing upaya ning pamagligtas ko, sunlagya kaya kayo, anting aldo, at ing sala na, dinan na kayong kapaldanan. Amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Mapalad ya ing taong manalig king Ginoo. Mapalad yo ing taong manalig King Ginoo. Mapalad ya ing taong makiramdam, king yuyusok daring taong marawak adaraptan. At makyabe, king dapat ding makasalanan. Ni makiluklukan man, karetang alang Diyos akatawan. Maburi na lang pibule-bulayan, ding kautusan ning Ginoo. At kaya lang yagkas, aldo o bengiman. Mapalad yo ing taong manalig King Ginoo. Mengari aking dutong at tutubo king lele ning danuman. At mamunga king kayang kapanawunan. Sagiwa lang parati ring kayang bulong. Magtagumpe sablanang daraptan. Mapalad yo ing taong manalig King Ginoo. Dapat ding marawak ela makanyan. Sepulawaring papayid ni ngangin. Ingatan nening Ginoo, ing taong makatuliran. Dapat ing taong marok, mirasya king kapahamakan. Mapalad yo ing taong manalig King Ginoo. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. Ding amano mo o Ginoo, babyelang tula king puso ko. Ing turo mo, babyesala karing mata ko. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad. Ipalageta mong ing metong kay kayo, mintaya kay metong nga kakaluguran.
king Kapitangan Bengi. At sinabi na, Abe, para man mo kung atlong kapirasong tinape. Uling mi paindalan yung metong kong kakaluguran, amaglakbe. At ala kong ayampang kaya. At palageta mong impakibat na nitangke kang kakaluguran, tsukilub ning bale, antikaniti. Emo ko istorbuan. Makakandado na yung pasbol. At matutod na kami ring anak ko. Na ako malyaring may bangon, ban ari na daka, king pamangailangan mo. Sasabihin ko kaya kayo, agyamang may bangon, uli na ning karelang pamakikaluguran. May bangon niya mo rin, ban ibing adwan ning kayang kakaluguran. Uli na ning pamamilit na niti. Niya sasabihin ko kaya kayo, manyawad kayo at mirinan kayo. Maninton kayo at manakit kayo. Maus kayo at may buklatanan ko ang pasbul. Huling ing balang manyawad, mirinan niya. Ing balang mamaus, may buklatanan niya. Nino mo kaya kayong tatanging mo niya ubingan king anak na nang iti manyawad yang asan. Di na niya waring alakdan nung iti manyawad yang ebon. Lipat ning marawak kayo, biyasa ko pa namang magkalog mangaya pabage, karing kaya kong anak. Kasi lalo na ipayong atsabanwa. Ibiene ing Espiritu Santo, karing manyawad kaya. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. So, karugtog po ito ng kahapon. So, nagsimula kahapon ang ating pinagnilayan ay ang pagdarasal. Yung ipami, yung ama namin. At ngayon, pagdarasal pa rin. Ang laman ng ating ebanghelyo. Huwag magdalawang loob humingi. Dahil ang humingi, pinagkakalooban ang kumakatok ay binubuksan. Dito nga, yung kwento ng Panginoon yung isang kaibigan na napasyal sa kanyang friend, ating gabi, na yung friend niya ayaw niyang maistorbo kasi natutulog ng pamilya, pero mapipilitan pa rin para tugunin ang request nitong ng isang friend. So, kung ito napilitang ibigay ang hinihingi, di lalo na raw ang Diyos. Na ang nangibabaw sa kanyang puso ay pagmamahal. Hindi man siya mapipilitan, kundi dahil sa kanyang laking pagmamahal, pagkakalaw sa sino man ang kanyang hinihingi. Kaya napakalaga po sa atin ang pagdarasal. Ang pagdarasal, ang prayer, ay ito yung ating highway to God, our expressway, our NLEX to God, our access to God, ang pagdarasal. At ang ganda nito, we can always access it anytime na gusto natin. Na makapiling, makasama ang Diyos, malapitan ng Diyos. Yan ay sa pamagitan ng pagdarasal. At dito po, napakabait ng Panginoon. No? Kasi dito para sinasabi lang ang pagdarasal ay paghingi. Paghingi sa Diyos. Di po ba kahapon nabanggit ko sa ating mga Katoliko, mayroon tayong 4 forms of prayer. Yung acts, yung adoration, contrition, thanksgiving, at supplications. Pero dito, parang ang Panginoon, kahit wala na yung act of adoration, kahit wala na yung act of contrition, hindi ka na magsisisi, kahit hindi ka na magpasalamat. Kung ang alam mong panalangin paghingi, okay lang. Ask, and it shall be given unto you. Knock, and the door will be open to you. Tignan niyo po yung Panginoon, napakabait. No? Kung ito lang ang alam nating gawing pagdarasal, ang humihingi, okay. No? Kung ito yung way para makaugnayan siya, makasama siya, ito yung Panginoon. Huwag tayong magdalawang loob na lumapit sa Kanya para hingin ang Kanyang tulong.
prayer. No? Pero alam nyo, dalawang klaseng ang pagdarasal. Ito yung kanina yung form eh. Dalawang klaseng pagdarasal sa ating Katoliko. Yung isa ay oral or vocal prayer. At yung pangalawa ay yung mental prayer. Vocal, sinasabi. At itong acts, ito yung mga vocal prayer natin. No? Lalo na yung supplications, yung paghingi, vocal prayer, sinasabi natin. Pero yung mas malalim na panalangin ay yung mental prayer. Paano ba yung mental prayer? It is through meditation and contemplation. When we meditate the Word of God, when we contemplate God Himself, His kingdom, na hindi humihingi, hindi man sumasamba, nagsasamba, hindi man nagpapasalamat, hindi man naghumingi ng tawad, kundi we just meditate on the grandness of God. Diyos lang ang laman ng utak natin, Diyos lang ang laman ng puso natin. Ito yung mental prayer. At alam nyo, ang rosaryo, it is both a vocal and a mental prayer. Kasi vocal, inuulit natin, Our Father, Hail Mary, Glory be. No? Tapos, yung panalangin pa natin, itang patawar mo sana rin kasarami, ligtas mo rin sab ng kaladwa, king lalo na itang mangailangan, king kekang, pakalulo. That's supplications. Pangaditala. Pinagdarasal po natin yung mga kaluluwang nasa purgatorio na actually that was just added later no, nung apparition sa Fatima. Alam ko, doon dinagdag yun. Pero yung as is ng Rosario, matagal na. Parang kay Saint Dominic pa. Yung pagdarasal natin sa Rosario ngayon, ay panahon pa ni Saint Dominic, Santo Domingo de Guzman ng mga 1200s. So ito po'y, sabi ko nga, ito'y vocal kasi nagsasalita tayo. No? At hiningi ng, actually, pwedeng sa bawat mystery, meron tayong mga intentions para sa kapayapaan sa buong mundo, para sa pagtigil ng pandemya, para sa mapayapang eleksyon, ganyan. Sa vocal. And yet, pagdarasal mo, pumapasok ang mental prayer. Why? Kasi pinagdinilayan natin ang misteryo ng buhay ng Panginoon na hindi pwedeng i-chipwera ang buhay ng mahal na Birhen. Kasi nakadugtong lagi sa buhay ng Panginoon. Ang buhay ng mahal na Birhen. Kaya alam nyo, I am amazed kung paano ginawa ito ng mga ninuno natin. Kung 1200s, kasi paano mong bibit-bitin ng Bible? Para pag nilayan mong salita ng Diyos, bringing the Bible, hindi ko alam, wala pa man yatang naka-imprentang Bible as we know it today, nung mga 1200s. Baka nasa papyrus pa. Hiwa-hiwalay pa yan. Pero para ang mga ninuno natin ay maisip nila, yung tidbits, bullets, hindi kailangan yung buong librong makapal para pag nilayan ito. Napakagaling. Napakagaling nila. Just, tignan nyo, dito sa mali na parang beads na ito, parang nasa kamay mo na ang pinakabuod ng mabuting balita. The life of our Lord. Diba? Formerly, originally, divided into 3 mysteries. Diba? Yung joyful, sorrowful, glorious. Kung titignan yan, buhay ng Panginoon yan. While praying the rosary, you are meditating and contemplating the life of Jesus. No wonder, yung mga Dominicano, they were so successful in fighting heresy
tulad ng Albigensians. Kasi while praying the rosary, hindi ka lang humingi, kundi pinagninilayan mong buhay ng Panginoon. Binabalik-balikan ang buhay ng Panginoon kasama ng mahal na Birhen. A mental prayer. No? At si John Paul II po ang nagdagdag. No? Kasi parang may kulang nga naman. No? Joyful, sorrowful. But joyful yung pagkasilang pa lang niya, tapos dumiretso kagad sa paghihirap niya, kamatayan. Tapos muling pagkabuhay. Parang nawawala yung pinakabody ng buhay ng Panginoon. Kaya si John Paul II po, dinagdag yung mystery of light. Di ba? Na nakompleto. Eucharist, Transfiguration, yan. No? Kaya dito sa rosaryong ito, napagninilay natin ang buhay mismo ng Panginoon. No? Without taking with you yung pinakamakapal na Bible. At ang maganda rito, diretso ka na mismo sa pangako ng Diyos na natupad. At ito ang pagdating ng Panginoong Jesucristo. Kahit di mo na pagnilayan ng Book of Genesis, Exodus, mga prophets, diretso ka lang sa Panginoon. Gaya ng ginawa ng maraming mga santo at santa at mga papa. No wonder, pinapatunay nila, rosary is a very powerful prayer. Kasi it's just us asking something, favor from the Lord, from God. Kundi, it's a very beautiful meditation, contemplating Jesus. Kaya next time na darasalan niyo po yung rosaryo, tignan niyo, no? Ang pinakamaganda diyan yung balik-balikan natin yung nangyari sa buhay ng Panginoon. Halimbawa, joyful mysteries, annunciation. Biruin mo, yun ang sa loob ng 10 Ama namin, while praying the 10 Our Father, para bagang meron kang time machine, ibabalik ka sa panahon ng inanunsyo ng Anghel Gabriel that Jesus will be born. No? At kinausap ng Anghel Gabriel si Maria. No? At titignan niya pa po yan. No? Kaya yan, napakagandang panalangin. Kahit wala ka ng iniipit na Bible sa kilikili. The Rosary is a Bible in a nutshell. Parang ganyan po yan. Yan, okay. Kaya, yan po, sana magkaroon tayo uli ng magandang appreciation dito sa matandang form of prayer, the Rosary. And by the way po, kaya lalong sumikat ito kasi sa history ng church, in praying the Rosary, nakamtan niya ang mga biyaya. Ngayon po tinatawag ding pesta ngayon Lanabal. Kasi through the admonition of Pius V, no, nung sa Battle of Lepanto, outnumbered yung mga fleet ships ng mga Kristiyano sa mga Muslim, mga Ottoman, who were invading Europe. No? Pinapatungkol ang tagumpay laban dito, laban sa mga Muslim, sa pagdarasal at pagninilay sa banal na rosaryo. Kung nasakop ng Ottoman yung Europe, baka naging iba yung itsura ng yung Europa at saka yung Roma, kung nasakop yan ng mga Muslim. At tayo rin po, no, di ba? During the EDSA Revolution, kung babalikan, minsang milagro, no, na naging mapayapa yung pangyayaring yun. Ako po nandoon noon. At babalikan mo yon,
may halong takot, pero may halong hindi mo alam kung anong pakiramdam. Kasi umaalingaw-ngaw sa buong EDSA ang mga usad ng panalangin ng banal na rosaryo. And only 3 or 4 days later, it was announced na wala na si Marcos at naging mapayapa. So anyway, ito po yung rosaryo. It is not just a vocal prayer, it is a mental and contemplative prayer. A very powerful prayer. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon nating mga kailingan, tayong lahat na pinagkalooban ng Panginoon ng magandang panalangin. And He gave us the Holy Rosary. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkaloob mo sa ingdaing mikeka. Ginoo, ipagkaloob mo sa ingdaing mikeka. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metong yasanang iglesyang taimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ingdaing mikeka. Para ka ring sablang bansa, datang yasa ing kayaryan ning Diyos, busal dangan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ingdaing mikeka. Para ka ring daralan kasakitan, akit da sana king pamanalangin, ing kapasnawan, king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ingdaing mikeka. Para kay katangan, mabiyasa ta sana nung makananong manalangin, nung makananong parati at matampang manalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ingdaing mikeka. Ngeni, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Uy, paming at sibanwo, king kanakamo, ipagkaloob mo sana rin kaya kaming panalangin. Datang sa ing kayaryan mo, king puso ding sablang tao. Diyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Para po karet ang makasadyang mag-offer, malyari na kayo pong muntaking harap. Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoo, iting daon karing gamat ta. King ikapurit kaligaya ni King Lagyu, King kay katamang kasaplala, at King mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, sapan mo kaya sanang
Matampang makapidaon karetingayin ayampang mi at makapigunam karing banal na misteryo ning kabubugtungan mong anak. Baking mga intulid numabang king pengako na mo rin, Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo. At keka antimurin. Yat na yorem puso yu. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kabang parang alanming nuan na Birhen Maria. Mapalad yang dili karin sablang babaeng malabirhen, ake kang piniling maging indo ning bugto mong anak, king kayo payaning banal espiritu. Ing Birhen Maria, meging tunay ng indo, ning kaya kang anak, abait ng timong sala, ning meto yato. Ulinita ka beri sa blangkoro, ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Piraso na at binyan ay karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananye, itiing ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, hing daya ning bay talanganggang kipan. Amibubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inigaganakan mo iba, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king ikaming sanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo,
tipuna na kami nganting metong ning Banal Espiritu. Ganakan meo pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kay meto yatu, ban may ganap yak lugod. Kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatad ming Pepay Nawan at manilayang sabing miye, lalo na di Javier, Rosita, Tose. Ading ala pang miyang muna biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambehan at kaya, ibang mayupayang tatu, kagumning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Paminto king amayan tala pangabos at may buking banalang turu, nga tamang yaning mangangas manalangin. At subanwa ni samban yaging nagyulo datangin kayahian mo ni pamituan ing lubog kay Isu ni pantiban mo ni pamituan ing lubog ing kakanan King Aldo ibiemu ke kami King Aldo Beni ampun ipatawad-Mu ke kami King salami ke anting pamamatawad-Ni Kari mikasala ke kami mangaye-Mu ke paisawuking tukso ulay kapusti mano. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Ating kayo O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ng level mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At keka antimuri. Di pong may kakapatid, masya tamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kasalanan niya
kaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos, aming lalako, ang kasalanan niyato. Ipemuka kami, ikapayapan. Ipemuka kami, ikapayapan. Yemo'y kapayapan. Ipemuka kami, ikapayapan. Yemo'y kapayapan. Iyong kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaw, king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapot iyagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Sagsagan et palalayo, makinakit patek kama duknan rasa. Esta Diyos usal namu, iti ang rasa. Karining
Siklod damo po para king panalangin kang San Jose. Itamongan po, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, keka ing Dios penibala ni ing anak ng bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaliganan, kambemo i Kristo mi katawan niyang tao, nuan na San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang impa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ampong sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kay kami at may kamate na karing dakala tao. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat mi kay kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi lo ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at sali lamo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan dayti e makasalikot at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus no iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lo ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap para karing masakit. E mulo paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milo retang miyayawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mulo retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may yango na biye. Pagkalaman mo, kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalat. Itiaduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ing aklismi keka, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, panalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, panalangin mo kami. Santa Rita ning Cassia, panalangin mo kami. San Agustin, panalangin mo kami. Patulanan ming Santa Monica, panalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king kapamilatan iting banal ay karistyang kaywat mi panggimpanan, papasag ming kamatayan at pangasabin ng mebye, Kristong anak mo.
ipagkalabong makapakyagom kami, king kayang pamaylasa. Bakit makapakirake, king kayang tulat ligaya, king biyalang angga. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At keka antimuri. at bendisyonan ako ng Diyos sa mayipayong tuto. Ingid pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May rin kapag masusyan tamo, umeta ng luguran ng Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat at may poras kay kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Maria, kapalaging magsinta, uling yari, kakinindo, malukot, kakituto, king dalise, mamamuri, king reynang matas dili, ang sanira, birhelino, malukot, kakituto, king dalise, mamamuri, king reynang matas dili, ang sanira, birhelino, malukot, kakituto. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasusyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal amisa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasusyan na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kakatamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kakatamong official broadcasts. Abiyabi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po ng may payang ganing Diyos. Ngayod pa,
ang po ng Anak, ang po ng Espiritu Santo. Ang kami